programma. En dan vraog ich Ruud en Irene effe nao bove te kómme veur 't vervolg. Want veer wille uch get oetlègke euver ein markante dame in Gelaen. En dat is Bertha Paulussen. En Ruud van Werks, ontwerper, haet hie dat mooie sjaol gemaak. En wae waor noe Bertha Paulussen? Nou, ze is gebore in 1922 en veer viere 't 100ste geboortejaor van Bertha. Ze is in 17 september 2002 euverleje. Mer de legacy, hè, 't erfgood is d'r nog steeds. En 't erfgood steit hie in de tent en steit hie ouch op de bühne. Häör lijfspreuk waor: "Gein Limburg zónger vastelaovend." Zie is gebore in de Beekhovenstraot. Ze haet bewaarsjaol gedaon, Mariasjaol in de Einstraot in Oud-Gelaen, Mulo. En daonao in 1940 begós ze zelf get gedichte te sjrieve in 't Limburgs. Zie is getrouwd in 1951 mit Ben Paulussen en haet de VG kruidenierswinkel gehad in de Pieterstraot. Veer kinder, John, Marleen, René en Bernadette. Mer zie maakde veurdrachte, toneel en hiel van feeste, maakde feesgedichte. En ze waor actief in diverse vereniginge. Hiel speciaal, zie haet in de gemeinteraod gezaete van 1966 tot 1990, 24 jaor. En in 1978 verkoze tot de ierste vrouwelijke wethouder van Gelaen. En neve de cultuur die ze behoersde, waor zie natuurlik ouch ein rolmodel veur ederein óm te zeen dat d'r ouch ein vrouw wethouder kós waere in dees mooie stad. Zie waor zeer actief in cultureel opzicht in allerlei vereniginge. Ze haet ónger meer de heemkunde opgerich, same mit Ad Hoogenboom. Ze waor promotor van de Dialectdag. En waoveur veer ouch, wat ein hiel belangriek aspect is, zie waor ein van de belangriekste grondleggers van 't LVK. En wae weit nog wanneer 't ierste LVK is gehaoje en wo? Jao? In Gelaen, jao. Op 18 november in 1976 in de Haanhof. Mer de volgende vraog. Wae waor toen stadsprins? Wae waor stadsprins in 1976? Dao hingk 'r, hè? Ruud. En neet toevallig zoot Ruud ouch es jurylid in de ierste LVK. Dus veer zeen hie allemaol get, veer höbbe allemaol get te make mit Bertha qua cultuur en meziek en Limburgs. Ze waor vrolik, bevloge, enthousiast, doorzettend en kreeg ein koninklijke óngersjeiding en ouch de erepenning van de gemeinte Gelaen. En, zoeas ich hie staon, es nuuje hoesordedrager van de Flaarisse, veur namens de Bertha Band. En de Bertha Band, wo is ze nao verneump? Nao Bertha Paulussen en Bertha Fransen. Dus dit hiele evenement steit vandaag in 't kader van 't 100ste geboortejaor van Bertha Paulussen. En ouch de medaille, zie de beeltenis, is van Bertha Paulussen. En wae zou dan 't bèste ein ode kinne bringe aan Bertha Paulussen? Nou, ein aantal jaor geleje haet Justine ein leedje gesjreve en Irene haet dat gezónge. En veer wille vraoge aan Irene of zie veur ós 't leedje wilt zinge dat euver Bertha geit en euver erfgood. Dat is namelik van: "Zo haet Bertha 't bedoeld." Dus Irene, gaef gaas. Jao. Jao, dames en hiere, ich bin d'r hiel gruuts op dat ich dat leedje höb moge zinge en nog steeds maag zinge. Ein ode aan Bertha Paulussen. En es emes 't verdeend haet, wat Gelaen betröf, vinj ich waal dat zie 't inderdaad haet verdeend. Veer laote natuurlik de teks angers neet veurbie gaon. Veer doon allemaol mit. Veer zinge in 't plat, zoe wie zie dat haet gewild. Zo haet 't Bertha bedoeld. Bie ós maak v'r leedjes die zeen veur de, van de grote stad tot in leve gein Hollands es die dat mer wits. Die zinge dao ouch neet ós Limburgse hits. Jao, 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 zo haet de Bertha bedoeld. Dat veer mit z'n alle hie nog blieve kalle. Zo haet de Bertha bedoeld. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoeld. Noe 40 jaor later, dat zuus se toch neet. Eisde en Moken, gans stök Katterie. De aafstand, dae haet zie behuurlik verkleind. Jao, zo haet de Bertha destieds ouch gemeend. Jao, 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 zo haet de Bertha bedoeld. Dat veer mit z'n alle hie nog blieve kalle. Zo haet de Bertha bedoeld. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoeld. Jao, jao. Mer soms, noe en dan, noe, dat sjtaps se toch neet. 't Hie get waal stiekem toch Hollands gedrejd. Es Bertha dat heurde, zoe'n Hollandse stum, dan dreide zie zich in 't graaf drie kier rum. Jao, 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 zo haet de Bertha bedoeld. Dat veer mit z'n alle hie nog blieve kalle. Zo haet de Bertha bedoeld. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoeld. En straks in de hemel, kiek dao neet gek van op, kint ederein elk Limburgs leed oet de kop. Want zie haet dao bove gegarandeerd ederein vas ózze leedjes geleerd. Jao, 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 zo haet de Bertha bedoeld. Dat veer mit z'n alle hie nog blieve kalle. Zo haet de Bertha bedoeld. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoeld. Lai, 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 lai. Hie Limburgs gezónge en Limburgs gemoeld. Jao, zo en neet angers haet zie 't bedoeld. Dank u wel. Zètte v'r netjes trök, hè?